Como é que a Léo faz? Como é que a Léo faz? Como é que a Léo faz? Léa, a Léa, a Léa, como é que a Léo faz? Como é? Como é que ela faz? Como é que ela faz? Faz? Como é que ela faz? Como é? Como é que ela faz? Diana, Diana, como é que ela faz? Léa. Olha, Léa. Como é que ela faz? Hein? Faz, a Léa, faz. Como é que ela faz? Como é? Como é que ela faz? Hein?